rua, tahi, rua, toru, toru, tahi, rua, toru, whā, tahi, rua, toru, tahi, tahi, rua, toru, rua, tahi, rua, toru, toru, tahi, rua, toru, whā, tahi, rua, toru, tahi, tahi, rua, toru, rua, tahi, rua, toru, toru, tahi, rua, toru, whā, tahi, rua. Waira te matarangi, waira. Whare tapu te whare wānanga horangi. Ko Ngāti Apaki tērā tōkai. He aha ia kai te putu he kōaro, he aha ia kai te putu he koko. Ngāti Apaki tērā tō e ara mai. E ara mai, tēnei mātou te To me, mana rangatahi is about me being a natural being, living naturally in my natural world. Mana rangatahi is the gathering of knowledge allowing me to become a Māori leader in my iwi, my whānau and my community. To me, mana rangatahi isn't just about today, right here or right now, but it's about the future. Not just being leaders today, but leaders tomorrow. To me, it is happiness and a place where I can fit in. Oh, do I have to do the pukana? Rangitoa te manawa e tū nei, Rangitoa te manawa e tū nei. O te manawa o tū mātauranga tū matapae. E kau, kau, kau ki matanuku, kau ki matarangi, kau ki tēnei whenua hei whenua. Māu e kai te manawa o tauhou e. Kau, kau, Ka ū ki Matanuku, ka ū ki Matarangi. Ka ū ki tēnei whenua hei whenua. Māu e kai te manawa o tauhou e. Manawa mai te mauri ki tēnei ariki, manawa mai te mauri ki tēnei tauira. Ka eke kia rangi i runga ana, ka eke kia rangi tāhuahua. Rokia te waingaro he tuhinga, rotua te waingaro he whakatā, kia roatia te arawa i a Tangaroa. E Matatuna! E Matatuna! Matatuna ki te rongo tuatahi, koirā i, koirā i, koirā i, ka rawe! It is us taking our place in this world. It is an opportunity, a wānanga, where we get to learn about our culture, our iwi history, our tūpuna. It is the essence of our being. It is us. Mana rangatahi means to me is to get my game on for my whānau, my iwi and my hapu. Ka whiua, ka whiua, te makoia i Hupakikima. He aha te take o tērā kau a Tūmatauenga? Kua mutu noa ia te ao kai tangata. Kua kore te rau e toto i te mahi pakanga. Hei tā te ngutu tangata he noho tārewa. Kua kore he take i te ao nā reira. He wero tūruhi, he wero manuhiri, Ae he whiwhiu noa koia te mahi Te aro i au e naku tukutuahi Te aro i au e naku punene kara Te take o te rākau kai tangata Te take tonu, tonu ko koe tonu ra Ko koe tonu to, to, to iho matua Ko te rākau hei whaka, whaka, whakatika I a koe tonu nei hei whakaeke I te pito matua a o tīpuna. Tū-mā-tau-e-a, tū-mā-tau-ua, tū-mā-tau-e, tū-mā-tau-o, tū-mā-tau-i-whā. Tū-mā-tau-e-a, tū-mā-tau-ua, tū-mā-tau-e, tū-mā-tau-o, tū-mā-tau-i-whā. Well, mana rangatahi means for me learning about my history but also living it. By that I mean going to all the wāhi tapu, seeing where my tūpuna fought for their lives, but not only their lives but our iwi's lives, and keeping our reo alive. And so when our papa get too old and retire, we can take over, our generation can take over and teach all our siblings and cousins and keep our iwi alive. Learning about the Māori history and today is a new piece of the Māori history. It is the connection of self to wai, to whenua, to other rangatahi. It is learning where to belong in a society that revokes my culture and giving me the power to say that like wai, my wairua will flow, and like puhi kereru, my mana will stand and will never be manipulated again. Hei paripari, hei paripari, ana paripari. Ana paripari. Me parapari. Hei parepare, hei parepare, ana parepare. Hei parepare, hei parepare, ana parepare. Ngaora. Ngaora. Te pū. Te pū. Te matū. Te matū. Whaoko. Whaoko. Piere. Piere. Mātata. Mātata. Ngāwha. Ngāwha. Ngaora. Ngaora. Te pū. Ngāwha. Ngaora. Ngaora. Te pū. Whaoko. Whaoko. Piere. Ngāwha. Ngaora. Ngaora. Te. Weke. Weke. Were. Were. Mātata. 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 Turi whatiia, waewae takahia, Ringa pakia ki waho hoki mai, Umatia, ope pai ake au, au, au e hā. Turi whatiia, waewae takahia, Ringa pakia ki waho hoki mai, Umatia, ope pai ake au, au, au e hā. Ringa paki Ko te ope a Kupe e ngaruru nei! Ko te ope a Kupe e ngaruru nei! Kia o maunga kia purea koe E te hau matawhiri koe E kawe atu ki ngā wai Tohia mai te purea rehua e Ko Paparoa te pae maunga. Ko Kurahaupo te waka. Ko Kawatiri te awa. Ko Rotoiti, ko Rotoroa ngā roto. Ko Ngāti Apa ki te rā tō te iwi. Ko Puha-te-rangi te hapu. Ko Hoani Mahuika te tangata. Ko Ella ahau. Ko Mia ahau. Ko Ranginui ki runga, ko Papatūānuku ki raro, ko Hau ki waenganui, ko Lebron Smith taku ingoa. Ko Ranginui ki runga, ko Papatūānuku ki raro, ko Hau ki waenganui, ko Naka Moka ahau. Ko Ngāti Apa ki te rā tō te iwi, ko Omaka te marae, ko Tama Baker ahau. Ko Ngāti Tarakaipa te hapū. Ko Tāmati James Wirihana tōku ingoa. Mana Rangatahi gives me an opportunity to learn more Māori. Waitungarua, Ahorangi, Waitungarua, Tūngāpopo, Waitungarua, Tūngāpopo, Waitungarua, Ko taku mana no Tū-whakaariki Ko taku mana no Te Aitanga-a-Tiki Ko taku mana no Te Whare-atua Ko taku mana no Tū-whakahewe tangata. E kī mai ana nōu te ao mārama, nōku te pō puku e ō raro hunga. Me wetewete tāua te kōrero me uru, mōna mukia pēriro kei a koe te iro, he kiri hou. Kei te kore toku whenua, kore nei he moenga hei whakamamao e mate atu koe, ki te kore tōku wairua kore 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 kore. Hōmai te tapu o te whenua, hōmai te tapu o tapu o te ahi haere mai Hōmai te tapu o te wai mai Hōmai te tapu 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 haere ai Hōmai te tapu o ngā haere mai Hōmai te tapu o ngā tere mai Hōmai te tapu o Putakana. Haramai ngā tāngata, haramai ki taku ringa, haramai ki te kai, kai, haramai ki te waitaha, haramai ngā tāngata, haramai ki taku taha, kia hāngaia, haramai ki taku ringa, pākia te riki, pākia te riki, pākia te riki, puea tipua, pākia te riki, pākia te riki, pākia te riki, puea tahito, ko taku mana, whakariki, ko taku mana. This wānanga, we learnt a game. Te Matū, Whaoko, Piere, Mātata, Ngāwha, Ngāwara, Te Pū, Komore, Wēki, Wēre, Weu. Toi, Toi, Hi, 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 Turiki, Wana, Te, Te Komata, Ngā, Hurihuri, Mahuri, Takahi, Taraioho. That is the regenerating of a forest from a seed. And to me, this is what mana rangatahi means. Is mana rangatahi is our seed, regenerating us, um, the rangatahi, and sustaining our iwi and the, the ways of Ngāti Apa ki te Rātoa. I rongona e te hou, i kawea e te wai, i waiataia e te manu, i kōrerohia e te tangata. Tahi, tahi, rua, rua, tahi, rua, toru, tahi, rua, whā, tahi, rua, tahi, tahi, rua, rua, tahi, rua, toru, tahi, rua, whā, tahi, rua, tahi, tahi, rua, rua, tahi, rua, toru, tahi, rua, whā, tahi.